Суол кытаанах бүрүөһүнүн оҥорор собуокка үлэ сарсыарда эрдэттэн тигинэччи барар. 2014 сыллаахха улуус дьаһалтата асфальтовай бетоннай собуоту аҕалан Иван Николаев салалтатынан 25 эдэр киһи үлэлиир. Биир тэрилтэ бу Үөһээ Бүлүү бөһүөлэгин иһинээҕи уһууллары асфальтааһынан дьарыктанабыт. Уонна ону тэҥэ суол оҥоруута уонна муосталары эмиэ оҥортолуубут. Кураан күннэри баттаһа улуус киинин Петр Алексеев аатынан уулуссатыгар асфальт суолун тэлгэтэллэр. Быйылгы былаан үс аҥаар биэрэстэ суолу оҥоруу туолла. Бу хотоктаныахтаах билигин. Онтуйбут төрдөн градуска хотоктанар. Основной ардах мэһэйдиир. Ардахтаах кэмҥэ куппаппыт. Оннук буоллаҕына Уолбута дьонор диэн курдук илиһин кураанахха төһө булларын кураанах кутаһытыбыт. Суол бүрүөһүнүн састаабыгар үс сүрүн матырыйаал киирэр. Үлэһиттэр маны саас эрдэттэн бэлэмнииллэр. Гравий биһи саас Бүлүү эбэттэн хостуубут. Битуму улаана нучча курдаттан аҕалабыт. Онно порошок мосолоттон аҕалабыт. Тэрилтэ элбэх, наадалаах тимир көлөлөрүнэн хааччыллыбыт буолан үлэтэ тэтимнээх. Олохтоох дьон үлэлиир буолан хаачыстыбалаах даҕаны. Варвара Шестакова, Василена Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениета, Үөһээ Бүлүү.